Witam serdecznie na moim kanale. W dniu dzisiejszym jestem już po zamontowaniu dwóch ekierek, można powiedzieć, na ścianie. Jesteśmy 6 metrów nad ziemią. Nade mną jest klimatyzator. No i co? I wyszedł jak zwykle problem, bo z klimatyzatora mamy cień. Pokażę Wam, co tu jest grane. Kołnierze to jest nakrętka M10, kotwa chemiczna, koszyczek taki, wpuszczone jest to do środka. Te środkowe tutaj mniejsze to są kołki do rynien z takim kołnierzem. Przy wkładaniu koszyczka tak trzeba dobrze odpylić. Po wierceniu koszyczek ma 15 mm podwiertło, tak. Po wpuszczeniu kotwy chemicznej do środka wkręcamy szpilkę, nie wciskamy, tylko wkręcamy i takie tulejki ustalające, ja sobie to zrobiłem z jakiejś rurki cienkościennej, żeby ustaliło nam ładnie ten mniej więcej, tak, żeby można było później zdemontować tą ekierkę. Na tych dwóch śrubach góra-dół jest zamocowana, wiercimy te główne śruby i jak już mamy wszystkie 12 powiercone, ściągamy, wiercimy 15 pod koszyczek do kotwy chemicznej i później wciskamy to, dmuchamy sprężonym powietrzem, trzeba dobrze wyczyścić. No i aplikacja kotwy chemicznej do środka, wkręcamy tą szpilkę, nie wciskamy jej do koszyczka, tylko wkręcamy, żeby kotwa nawinęła się na gwint. No i co? No i tak to wygląda zamocowanie. Tu jest środek, zaczynam od środka i jadę na boki i w drugą stronę, tak. I po prostu 7 takich na całą szerokość budynku. Tutaj wchodzi nakręteczka i już mamy ustawione. Można dać Loctite na gwint, żeby to nie odkręcało się przypadkiem. Co prawda tutaj są z tyłu takie radełka, to się wgryza w metal, żeby ta podkładka się, nakrętka się nie odkręciła. Ona się wężnie w stal i tyle. Mamy dystans, czy przy dokręcaniu siądzie nam do tamtej nakrętki, nie dociśnie nam do elewacji, nie uszkodzi styropianu. Możemy mocno to dokręcić i nic się z tym nie będzie działo. Tak to wygląda. Bardzo problematyczny jest montaż na tej wysokości. Co chwilę trzeba schodzić, wchodzić na rusztowanie. Cały dzień i nic nie zrobione. Najpierw musiałem przemyśleć, jak to zrobić, żeby było dobrze, tak, żeby nie popełnić jakichś błędów przy montażu, bo będzie problem, żeby przestawić to, jak już mamy powiercone. Koszyczek do kotwy ma na końcu kołnierz. Może nie mam tutaj żadnego, bym pokazał, nie wziąłem. Ma kołnierz. Trzeba go ścinać, żeby weszło do środka przez styropian, no bo ten kołnierz się zaprze, nie przejdzie. Trzeba to obciąć, oszlifować ładnie i wepchnąć poza styropian do ściany. Tutaj jest ściana z pustaka Poroterm i to jest dramat do montażu takich rzeczy. Jedyne rozwiązanie to kotwa chemiczna. Te kołki to nie trzymają. Tu mi się ten kołek obrócił przy dokręcaniu i nie mogę go wkręcić i tu wiedzie
na kotwę chemiczną też ten mały klimasik do montażu rynien, tak, 160, to co jest tutaj. Tu muszę wkleić koszulkę, zwiążę i dopiero będę mógł to wkręcić, bo nie mogę, obraca mi się. Akurat na tym otworze jednym, nie wiem dlaczego. Za dużo wiertło chyba wybrało, rozbiło otwór i jest problem z montażem tego. Także tutaj zabawa trwa. Niestety jest gruba impreza z takim czymś na takiej wysokości. Generalnie, aby to dobrze zamontować, no wymaga to jakiegoś doświadczenia, narzędzi i wytrwałości w chodzeniu na rusztowanie. Niestety, bo ja dzisiaj chyba zrobiłem taki trening, że wszedłem tu 50 razy, jak nie lepiej. Mam dosyć. A to nie koniec. Jutro kolejny dzień rozrywki i tak aż do końca. Niżej jak już będziemy, to będzie trochę lepiej, bo jest bezpieczniej. Samo wejście tutaj to słupek chodzi. To jest rusztowanie warszawskie, to niestety ja mam tutaj zankrowane do ściany to, ale dalej już nie będzie, nie będę niszczył elewacji, bo to jest problem. Także tak to wygląda. I tutaj do tego będą zamocowane profile PV, wpuszczane do rowka tełowego śruba M10, od spodu nakrętka, mamy skręcone profil, tak. Jeszcze warunek jest jeden, żeby to w linii było, bo wiadomo, jak ściana byłaby krzywa, nigdy nie jest idealna, to możemy się uratować tymi nakrętkami, wykręcając je i możemy wyrównać odejście od ściany tej ekierki. To pozwoli nam wyrównać mniej więcej. Tego nie będzie widać, nawet jak trochę będzie krzywo, to nie przeszkadza. Ja starałem się równo w ścianę zrobić, jak robiłem elewację, że ma tam mniej więcej swoje wymiary, tak ma być. Zatarta na gładko i z tego zatarcia tylko problem wyszedł. Kiedyś była taka moda na gładko zacierać i wyjdzie super, nic się nie będzie czepiać, że to od słońca wszystko popękało. To jest klej z włóknem szklanym, ale mimo to wysoka temperatura, elewacja już zablakła od kilku lat, tam deszcz zmył, trzeba byłoby to wszystko malować. Panele przykleję, będzie miodzio. Także jak zamontuję już całość, nie będę pokazywał dalej, bo tu nie ma co o czym się rozwodzić. Jak już będą profile przykręcone, te aluminiowe tutaj do tych otworów, tak, to później montaż panela będzie odbywał się na tej zasadzie, że jak mamy tutaj profil aluminiowy, tu jest drugi rowek tełowy M8 śruba, tak, i ja tu wyspawałem sobie na 134 bodajże jest chyba, jak dobrze pamiętam, nie pamiętam dokładnie, musimy to zmierzyć, rozstaw między tym uchwytem a tamtym do środka otworu. I co mi to daje? W panelu fotowoltaicznym mamy takie zagięcie i otwór jest jajowaty, że możemy bezpośrednio tutaj przełożyć śrubę z inoxa M8 i nakrętka i nie trzeba nic kombinować. I mamy rozwiązany problem montażu. Nie trzeba żadnych uchwytów, żadnych elementów tych kręconych tutaj z góry na dachu, jak się kręci, takie aluminiowe spodniki są i śrubą się to skręca. No nie jesteśmy w stanie tego zamocować na takiej wysokości. Jak ja tutaj będę miał wpuszczoną śrubę do profila PV M8 z tej strony wejdzie, to mamy rozstaw złapany
i nakładam panel, tak, i ten panel już mi się nie zsunie i mogę przyłapać nakrętką jedną i on już będzie stabilnie stał. I to jest właśnie plus tego rozwiązania. Nie mam żadnych uchwytów, szczelinę między panelami mogę sobie sam dostosować. Wiadomo, trzeba zrobić, żeby przepływ powietrza był górą. Panel będzie dochodził gdzieś do tej wysokości i będzie kilka centymetrów też szczeliny między ścianą a panelem, tak? On będzie gdzieś tyle, z 5 cm będzie. To pozwoli na odejście ciepła do góry, bo ciepło zawsze unosi się do góry, grawitacyjnie idzie. Także tutaj to jest ważny element i musi to być zrobione w ten sposób, żeby te ciepłe powietrze spod panela wiatr rzucał. Wtedy mamy większą sprawność instalacji, dobre chłodzenie. Zobaczcie, tu jest kąt, nie pamiętam ile w tych poprzednich filmach mówiłem o tym, po przeliczeniu tam wychodzi 72 stopnie, coś koło tego jest. Także tutaj myślę, że przez odejście od ściany to jest 40 cm. Odchył, ten wspornik ma 40 cm i to właśnie daje nam taki kąt. Ja to mierzyłem na stole kątownikiem, tyle stopni to ma odchylenia od ściany. I jaki jest plus tego? Zobaczcie, mamy tak odchylony panel od ściany. Od spodu mamy dojście do złączek MC4. Mamy dojście, bo to będą złączki, tutaj niżej sobie dam. Na środku jest te złącze, tak, solarne, i zjeżdżamy na dół. Później tam trzeba kablem wyjechać, żeby nie robić pętli indukcyjnej. I co? I mamy pod spodem, gdzie mamy 40 cm, możemy wejść pod ten panel i serwisować sobie to, tak. I mamy możliwość doglądania tego. Łatwiejszy montaż, bo do tych śrub też dojdziemy. Tutaj jest odstawione 15 cm od ściany gdzieś. Wsadzimy rękę, przykręcimy tą śrubę. A bezpośredni montaż na ścianę jest bardzo problematyczny i mniejsza sprawność tego jest. Także tutaj takie rozwiązanie bije na łeb to wszystko. Jeszcze by było mistrzostwo świata. Miałem taką kiedyś wizję, żeby zastosować te panele obrotowe, siłowniki. Jeszcze można byłoby tak zrobić, żeby na górze zawias, tak, i na dole siłownik bramowy, który mógłby odchylać panel od ściany. W zależności od pory roku, ale to za duże koszty, za duży projekt, tak, bardzo skomplikowana instalacja tego wagowo. Trzeba byłoby jakiś sterownik, który zarządza tymi siłownikami. Także tutaj jakaś tam koncepcja była, ale to tylko koncepcja. To jest najprostsze rozwiązanie. Ma się sprawdzić według programów liczone to. Także tutaj będzie działać. Na pion działa, jest mniejsza sprawność, ale tutaj będzie troszeczkę inna. W skali roku trzeba liczyć sprawność instalacji PV, nie w miesiącu. Tak samo z pompą ciepła jest. Co? To wszystko na dziś z rusztowania. Dziękuję za uwagę i cześć. Do następnego.